Awai lheueh koh rimba nyan, na nyang phôn boh. Lheueh nyan nyang sah-sah boh lom. Ngai padé masôk. Lheueh nyan tôb lom. Dok boh, keuem boh. Nyan na teungeut lom ujong-ujong ngon boh. Nyang tinggai bacut ayah. Meunan keuh tanyoe ureueng nyang manusia nyoe. Ramé manusia. Takoh nyang mukmin keu mukmin, dok na ureueng mukmin, dok na nyang kon mukmin. Entah. Ureueng mukmin nyan dok na, dok na, entah ureueng nyang beuramal, entah hana beuramal. Dok na ureueng hana beuramal, ureueng beuramal. Nyang beuramal nyan toh nyang na, nyang ikhlas toh hana ikhlas. Dot tinggai, dot tinggai nyang ikhlas. Assalamualaikum teman-teman, sebelum kalian menyaksikan video ini, alangkah baiknya kalian menekankan tombol like, share, and subscribe. Semoga channel ini mendapat manfaat kepada kita semua. Insya Allah. أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. Phon that mari keuh saban sabe tanyoe ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet iréng deungon saleuem juga saban sabe teukirim pada roh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunaséb bak sahabat-sahabat nyan, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang muktabar di bumi Aceh khususnya, umumnya seluruh dunia. Kemudian tuan si ta'zim, kemudian tuan pertama datang kepada guru-guru tuan, guru tanyoe nyang ka berhadir, nyang na berhadir bak uroe nyang berbahagia nyoe. Masih kepada Teungku Khatib Masjid, Imum si, bandum panitia masjid, masih kepada ayah, aduen, adoe, aneuk-aneuk kamoe nyang turut berhadir bak uroe nyang berbahagia nyoe demi untuk tapeupeunoh undangan Allah Subhanahu wa Taala nyang Allah ka geupanggil, "Idza nudiya lis-shalah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Dengan undangan Allah, hamba Allah nyang beriman, teupeue droe geuh ureueng iman, teupeue nyang bawa roh lam undangan bak uroe berbahagia nyoe bandum-bandum nyang saah luhô, dan nyang bandum hadir dalam rumoh Allah. Wujud maksud hana laén untuk berta'abud diri pada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian lupa seulaweuet, iréng saleuem juga saban sabe dan kepada, kemudian tuan cit ayah-ayah bandum, tuan baru barang-barang nyoe, undangan untuk membaca Al-Khutbah. Sebagaimana barang nyang kana bak-bak gob nyang laén, sigohlom baca dua boh rukun khutbah Jumat. Leubeh dilée watée nyang singkat nyang pana peugah, maksimal 25 minit. Mungkin hana troh. Nyang bahwa tapasoe mau'izah, mau'izah nyang singkat. Nah, sehingga mau'izah nyang pertama beujeuetlah beri pribadi khatib sendiri, bila mungkin kepada ayah-ayah, aduen-aduen nyang ka hadir bak uroe berbahagia. Berkebetulan dalam buleuen nyoe pih ka tamong dalam buleuen, yaitu Rabiul Awal, nyang tanyoe sabe-sabe teupeue nyang bahwa ka tamong buleuen Maulud. Lam buleuen Maulud nyoe bandum-bandum tanyoe memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tanyoe deungoe sabe bak teungku ceuramah soe ureueng nyang geumbira, beuseunang-seunang deungon uroe lahé Nabi, na kheueh ureuëng nyang sayang Nabi, uroe kiamat lam syeuruga. Cuma lôn sintoe nyang mulia, uroe nyoe tanyoe banmandum saban-saban ayah teupeue lagée lôn teupeue, lagée lôn teupeue, bahwa buleuen nyoe buleuen memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe keunong mana memperingati, kata-kata peringatinya peuingat. Teuntée tapeuingat bagi ureuëng-ureuëng nyang tuwoe. Mang tapike bak tanyoe bahwa mungkin tanyoe tuwoe sithon tiga. Na nyang tuwoe, adak hana tuwoe, agak ingat lahé Nabi. Sehingga lé geutanyoe banmandum takeunangkan uroe lahé Nabi. Watée takeunangkan lahé Nabi, tanyoe teupeue dilée bahwa Allah Ta'ala geupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utuskan engkau, hai Muhammad, di ateueh peurmukaan bumoe, melainkan jeuet keu rahmat seukalian alam. Neupeugah lé Allah Ta'ala geuutus Muhammad hana laén, melainkan khusus jih untuk jeuet keu rahmat seukalian alam. Teutameucukot bahwa seukalian alam. Taturi alam, mana alam? Toh alam? Nyang kheun alam huwa ma siwallah. Barang seulaén Allah. Nyang kon Tuhan nyan keuh alam. Mandum jeuet keu rahmat. Deungon Nabi geupeugah lam hadis qudsi, "Laulaka lama khalaqtu asya." Seugera hana lôn cipta gata, hai Muhammad, hana lôn cipta segala alam sesuatu. Sapeue na? Meunyoe meunan, lé teupeue nyang bahwa Allah Ta'ala neupeugét alam. Seukeunan teumasok dalam ma siwallah. Daripada Nur Muhammad. Nyan pih sabe geupeugah lé teungku ulama-ulama, pendakwah-pendakwah. Ya. Meunyoe teupeue lom bahwa Nabi Muhammad nyoe isinan punca geupeugét Tuhan alam, ya teupeue nyang bahwa nyoe, bahwa Nabi Muhammad Sayyidul Alam. Jadi nyang keuh pangulée alam, pangulée jin, pangulée insan, pangulée alam ban sigom nyan. Nyang keuh pangulée. Dan jiteupeue lé banmandum pangulée alam sehingga binatang ayah deungoe-deungoe sabe lam hikayah Yahudi thon bluh awai. Meukumat antara jimeungadu bak Nabi. Teupeue lé jih nyan pangulée. Sehingga hana neumeusulet. Sehingga Yahudi akui bahwa Muhammad nyoe, nyoe rasul. Peue dia binatang. Nyan dalam qasidah Burdah dikheun dalam Burdah jih, dan lain. Lam Yah Talib, binatang teut hantom jiplueng. Jimeuteumeung ngon Saidina. Lala jamok pih hantom roh bak tuboh nyang mulia. Ayah deungoe tapi. Jiteupeue lé binatang kleuet, jiteupeue lé lala jamok, jiteupeue han ikam meutohan. Pakon nyan pangulée. Pangulée. Macam-macam ureuëng nyang teupeue pangulée. Padahai ureuëng nyan banmandum hana akai, ya. Hana akai. Hana geubri akai Tuhan, dan kok teupeue jih bahwa nyan pangulée. Nyang peureulée tarenungkan, tanyoe manusia na akai. Pakon teuma hana teupeue nyan pang ulée? Teupeue Teungku, keuman teupeue pang ulée, hana teupeue. Manusia hana teupeue nyan Muhammad pang ulée, padum. Meunyoe ayah aduen adoe teupeue nyan pang ulée, nyoe uroe nyoe, soe peugah ngon meuseujid nyoe? Nyang bina meuseujid phon di Kuba, di Kuba. Nabi. Nyang peugah Jumaat phon teuh hijrah Nabi. Ureuëng nyan na beuet tarek, na beuet akhlak, na beuet, yaitu khulasah. Bak teucantum peugah meuseujid, Nabi peugah meuseujid, Nabi peugah Jumaat. Tapi na ureuëng mantong ureuëng hana jak Jumaat na cit mantong. Peue keuh ureuëng nyan hana teupeue, hana mungken. Nyan teuingat keu Nabi lé. Tadi teuingat keu lahé Nabi, teuingat keu Nabi lé. Nabi nyan soe? Nabi nyan soe? Syarek. Apa syarek? Syarek ureuëng ba syariat. Nyang keujeuet bèk beubahas syariat nyan, na buka dia nasi syariat ni. Boleh hakikat. Nyang kunci. Nyoe na boleh lé syariat nunggu. Boleh hakikat. Hakikat nyan asoe. Syariat kulét. Nyang kunci nunggu. Ngon akai jeuet tatulak mantong. Nyang boh u nyang hana kulét hana buet, asoe kong hana teumuntung. Phon ka hana bibit teupée. Meunyoe kulét brok kreueh, ipeuruhong teupée. Om nyan hana kulét brok, mo ujeuen mantong habéh durong. Nyan akai, dan nyan. Hana mungken hana syariat. Hana kulét. Ya. Maka ni kan nyang bahwa Nabi Muhammad nyang ba syariat. Ingat kalau lahé-lahé Nabi lé. Nabi nyoe ureuëng ba syariat. Hana mungken hana syariat. Sembayang nyoe syariat tu. Puasa syariat. Haji syariat. Bandum ngon ileumèe syariat buet. Ya. Hakikat hai alam hati keu syariat. Maka lé kareuna takeunangkan nyoe buleuen, nyoe buleuen lahé Nabi. Takeunangkan peue Nabi soe. Dan peue neupeugah Nabi. Salah dua geupeugah Nabi, bak hadis panyang that, arti singkat. Di dalam buku. Nyoe Jumat nyoe wajéb. Bagi tiep-tiep ureuëng nyang mukallaf, nyang laki-laki dan merdeka. Neubeuet na neubeuet. Hana udhur. Sehingga geupeugah Nabi lom, soe ureuëng nyang tinggai Jumat lhée goe, meunyoe kheun basa Aceh pih dia meutai-tai, berturut-turut, tanpa keudhuran. Geucab di Rasulullah. Geucab di Allah. Geupeugah Nabi, nyan cab ureuëng nyan cab munafék. Nyang peugah Nabi, hana mungken sulet. Jangankan sulet Nabi, hana mungken hana. Hana imkan sulet Nabi. Adakala sulet Nabi, sulet Allah. Sabab Allah ikut Nabi. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Wahai Nabi, soe ureuëng nyang ka tinggai Jumat, hana jak hadir Jumat lhée goe meuturut-turut, geucab lé Allah cab munafék. Geutanyoe takalon teuka munafék, teuingat keu Meukah Madinah tadi. Idéh munafék, Rasulullah jih. Kon. Kenyang. Munafék na geupeugah, ayatul munafiq salasah. Sigoe nyan, tanda munafék lhée boh. Nyoe ka na lhée boh bak tanyoe, hana pih peugah gob, nyoe tanyoe hana pih peugah Meukah tanyoe. Pertama, idza haddatsa kadzaba. Apabila bicara dusta ia. Saboh. Apabila bicara dusta. Wa idza wa'ada akhlafa. Pada berjanji, peusalahan janji, hana teupat janji. Dua. Nyang keulhèe, wa idza tumina khana. Apabila dipercayai, dikhianati ia. Nyoe bah. Nyan lhèe boh. Neupiké di ayah. Piké di abang. Piké adik. Piké aneuk kon kamoe. Nyan lhèe boh nyan na bak diri tanyoe. Hana peue sanksi bahwa tanyoe meunakan munafék. Kenapa hanya makan munafék? Dia peugah haba hana tom beutôi sulet. Dia ada menjanji, hantom teupat janji. Watèe dipercaya, dia takhianati kah. Nyan lhèe boh nyan kana bak tanyoe, amben nyang kalon di bawah ho munafék. Nyang keuji mungkin munafék nyoe kan mungkin peugah di Arab. Di Aceh Pidum. Kan di Aceh, di Pidie Pidum. Kan di Pidie, di Mutiara Pidum. Kan Mutiara na mungkin Pidum. Nang Ciampong dum, nang rumoh dum. Kan rumoh dum na munafék. Kadang-kadang droe deh ya. Man hana tasadari nyoe. Apa-apa. Kheun teuntèe dap. Surya, rubah, ante takbir. Walau karihal munafiqun. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kira-kira walau karihal munafiqun. Siapa munafiqun itu? Kadang cit tanyoe nyang kheun nyan, nyang kheun nyan munafék. Nyoe ingat ya. Nyoe teuingat bahwa lahé Nabi. Kan meuingat lahé Nabi, khauri mulod, khauri sie keumain sité nyan. Hai kan hanjeuet nyan, meunyoe haba hanjeuet di sima khauri mulod kon. Kan nyan nan utama jih haba Nabi. Haba Nabi, buet Nabi, nyan na tugaih. Nyan haba Nabi bah. Nyoe uroe nyoe neukalon mantong ayah. Peue dot noe nyoe na kadang 50% hana ulôn nyang hadir. Uroe nyoe uroe perjamuan Allah Taala. Tapi meunyoe perjamuan kon perjamuan Allah Taala, boleh jadi uroe Minggu bahwa khanduri. Diundang geutanyoe. Bula ureueng undang-undang nyang luwa kok sangén. Uroe Sabtu keudroe teuh. Taglong tinda. Tiep sapat nyoe cok jih gabuk lé. Uroe nyoe hana gabuk, hana yuen tika bak tanyoe maya. Jak duek ka na bilék sabut tika. Tapi na cit ayah mantong nyang hana hadir. Ci bayangkan lôn. Ci heuningkan cita Rasulullah hana di. Hana soe peugah lé. Meunan cit jamaah-jamaah. Di Rasulullah bah jamaah. Memang jamaah nyoe ayah neutap pendapat. Na pendapat sunat muakkad, na pendapat fardhu ain, na pendapat fardhu kifayah, na pendapat syarat sah seumayang. Meunyoe takheun sunat hana tapeubuet, ka keuh hana pahala, hana desya. Meunyoe fardhu kifayah, ka na ureueng peubuet, ka keuh glah deungon tanyoe. Meunyoe fardhu ain, ka keuh meudosa hana jamaah. Meunyoe syarat sah seumayang, meunyoe hana jamaah, mana sah seumayang teuh? Ini istilah ulama. Maka jamaah. Maka di Nabi, pakon khilaf. Di Nabi beurojih dilée. Geupakat para sahabat-sahabat. Geujak teuet gampông-gampông nyang hana peudong jamaah. Maka di kanan hadis nyan mentafsir ulama macam-macam, di ulama-ulama mujtahid-mujtahid. Bahwa nyang tafsir bahwa jamaah nyan fardhu ain, perorangan, per individu. Na nyang peugah bahwa seumayang jamaah nyan sunat muakkad. Nyang peugah seumayang jamaah nyan peureulée kifayah. Na nyang peugah seumayang jamaah nyan syarat sah seumayang. Man ayah, meunyoe tanyoe na tajamaah, ingat kan? Peue nyang peundapat-peundapat keudeh? Peundapat syarat sah seumayang, na jamaah syarat sah seumayang. Peundapat peureulée kifayah, kan, lagée seumayang manyét, kana pahala cit tanyoe. Peundapat peureulée ain, hana desya teuh. Peundapat nyang bahwa sunat muakkad le tapahala cit. Oh, neujaweueb. Nyang keujeuet, ayah. Ulama-ulama sufi awai hana jamaah. Itanyoe kon hana jamaah, ayah nyang beudôh. Jumat hana. Tampang dah. Lôn peugah meunoe, lhée goe hana jak meutindan-tindan, geucab lé Allah munafék. Teukeudi peuet goe? Teukeudi bahwa meujamaah that, meujamaah that lom. Na 50 umu hana pernah jak Jumat. Nyan geucab. Lhée goe geucab munafék. Peuet goe limong goe hana meujamaah geucab. Nyan payah geucab tanyoe. Aman. Jangan. Barang berat that. Taboh. Nyang keudua, bahwa na ayah hamba nyang bahwa syarat binasa iman, beureuboh antara laén. Nyang sama saya lain. Jika ureuëng lain. Antara laén meringan-ringankan syariat Allah. Syariat Allah phui meumandang kon syariat. Keu agama nyoe phui meumandang syariat agama. Nyan kheun binasa iman. Mana reuloh iman, iman. Sipike teuk. Dona ureuëng mukmin. Nyang keujeuet tanyoe nyoe ayah. Lam donya nyoe udeb saban that umpama lagée teupula padé. Nyang teupula padé ya. Meulayu keue padé sampai beucok bawöh. Tapi dia takoh padé hana koh beukeue. Meukoh. Awai lé koh nibak nyan na jeumpung boh. Lé nyan nyang sah-sah boh inong. Ngai ban padé masôk. Lé nyan top lom. Dok boh, sikeum boh. Nyan na teungeut lom ujong-ujong ngon boh. Nyang tinggai bacut ayah. Meunan keuh tanyoe ureuëng nyang manusia nyoe. Ramé manusia. Takoh nyang mukmin keu mukmin, dok na ureuëng mukmin, dok na nyang kon mukmin. Entah. Ureuëng mukmin nyan dok na, dok na takoh lom, entah ureuëng nyang beuramal, entah hana beuramal. Dok na ureuëng hana beuramal, ureuëng beuramal. Nyang beuramal nyan toh nyang na, nyang ikhlas toh hana ikhlas. Dot ini, dot tinggai nyang ikhlas. Nyang keujeuet bak Nabi, "An-nasu halikun illal mu'min." Haba Nabi teuingat, keuhai Nabi teuingat haba Nabi. Manusia nyan meunurot goe. Binasa mandum. Keucuali ureuëng mukmin nyang meuiman. Al-mu'minuna halikun, ureuëng mukmin mantong binasa jih. Illal amilun, keucuali nyang beuramal. Dok na ureuëng hana meuamal. Al-amiluna halikun, beuramal nyan mantong binasa jih. Illal mukhlisun, keucuali nyang ikhlas, nit ayah. Maka oleh karena demikian ya, alhamdulillah, neubi lé Allah geutanyoe bahwa ureuëng mukmin, lahé bak ureuëng mukmin. Teubi tabeuramal, na soe yue mantong, na soe bunoe teungku mantong, tu teupeue beuramal. Nyang beuramal ka teumamal, nyang sah, nyang na sah. Lheueh nyang sah, na sah, nyang sah nyan na lom peue na ikhlas atawa hana ikhlas. Memang tapeugah mandum lillahi. Sayang seumayang peureulée Jumat dua rakaat karena Allah. Mandum karena Allah, bak mulut bak peugah. Apakah bak até nyan nyoe biet-biet karena Allah? Oh, biet-biet. Alhamdulillah, nyan keuh ureuëng nyang hana rugoe. Maka oleh karena demikian, ingat kepada lahé Nabi, ingat keu Nabi, soe Nabi, Dan peue buet Nabi? Ya, Nabi liyutammima makarimal akhlak. Tapi neudeungoe na dakwah mandum, dan na deungoe cit bak teungku dakwah. Maka lé karena demikian ayah, nyoe uroe-uroe teuk mungkin ka itamong itu maulud ma-12. Watèe 5 menit dan pajoh khanduri, pajoh mapan. Bèk ingat khanduri mantong, ya. Ingat keu Nabi, soe Nabi, peue ta geupeugah Nabi, peue ta geuyue Nabi, peue ta geutham Nabi. Nyoe beuingat ayah. Oh noe mantong, bantuan pada ureueng nyang berbahagia nyoe, leubeh nyang kureueng lakèe meu'ah, nyang salah diperbaiki kembali. Ya. Mari keu saban-saban dan deungoe rukun al-khutbah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Amma ba'du, fa ya ayyuhal insan, ittaqullaha fi jami'il halati wal ahkam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Allahumma fil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana bainahum bil khairat. Rabbi ighfir wa anta khairur rahim. Allahumma hasil maqasidana fi dinina wa dunyana wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Masya Allah, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Semoga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan di akhirat. Barakallah.